Kuj yog tias nyob zoo sawv ntxov tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yom. Kuj yog hnub no ces nyob rau hauv peb lub zej lub zos lawv kuj tias yuav tuaj mus ua hauj lwm luag thiab no ces kuv yuav coj peb ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom FC tag nrho coj nrog kuv peb mus saib hais tias seb kev uas cov coj hauv peb zos lawv coj peb kho kev li cas rau li cas na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tag nrho ib tsoom FC los nrog kuv peb mus ua ke seb peb ho mus ua kev li cas rau li cas. Hnub no tuaj kho kev, tuaj kho kev pais tim liaj yom, yom. Mab yog cas hnub no peb kho kev twb ua liaj tas lawm. Xyoo tshiab tuaj lawm yuav kho kev. Xyoo tshiab tuaj yuav kho kev kom zoo rau cov tub hluas ntxhais hluas lawv thauj hluas nkauj mus los tej no. Kev no mus rau tim liaj, mus thiaj xas npais. Yog lawm na, coob kawg nkaus thiab na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv peb lub zos tuaj mus kho kev hnub no yom. Tuaj mus kho kev mus tim liaj na. Yuav kho lub caij ntuj qhua no mas thiaj li kho lawv kev zoo na. Ntawm no tab tom pib kho tuaj mus xwb na. Tuaj caum pem yab Hmoob ne. Kuv xub mus pem koj, kuv tsis mus dab. Ua khawb nram hav ntxiv os, ua tsis mas khawb tsis ntxiv yom. Yom. Tsis khawb los? Khawb kom pw nplees lub txiv os. Khawb no tas zoo toj dej tuaj ywg puas yog? Txhais dej tuaj ywg thiaj li yom. Tuab no ces. Ub, khawb av mas cov ntub li ob yawg no mas thiaj khawb muaj zog. Tsis hais khawb av tsis hais ua ces cov ntug no thiaj muaj zog yom. Thoob plaws no rau puag pem lawm tas ib ntu nqis hav los rau ntawm qab zog no na. Tshuav ntu nram tiaj uas cov liaj mus rau tim tus choj. Coob kawg nkaus li. ntag.